Iye bagen ekka hoda sunnonni. Hi hoda mamu? Ai iye de, gelle saptat iye Ugdosurittun ikko Changma Bangladeshot dhora pocche de, no sunossen? O, asen sunyong do. Te se hodan sunine mui hongotte. Sade se, mamu gelle bojor hoyede hodan juni manuchchune sunidak, no ragedak, enok guri doja lak no pedak ai. Sade se, sono bono gurinei, ono sono gurinei tui mo hodani mone ragaj. Ajigune sikkito lega sigon, a tara hoda, tara he mo hodani mone no ragan. Ene do oi tui hole para. Gelle bojor hoyong do mui. Ekkunu din harap, poristiti harap, Bangladeshot par no oyoi. Sidol heno bele hi hotte? Te berebar nange ok, bebsa banijjo nange ok, Bangladeshot ekku no jana, haron poristiti gom noi. Gelle bojor hoyong mui. Ai mone no rodo mamu. Iye de se mamu. Asole ekku jugo manuchchun ni, jara ekka ekku lega sigon, tara manjo hoda sunibar no san. Hone hi hor, hone hi no hor, tara sini sunibar no san. Hitte nijere nije geni, nijere nije salak, nijere nije pondik mone goronde se mamu. E senotte enukke dojat poronde. Ar mui sunyonge mamu sigun bile hi hon, Bangladesh Changma une bile ojei donde. BDR unore iye Bangladesh police unore bile hoi donde. E senotte bile docchon oide. O bagen se hodani no hoj. Te sen oyo hudine noyo hudine, he sunyo hodale dunye berana. Te aro mamuni, iye dagi hobolo tara sunyonge, huittucche, rakko bana, te mogoramibo, huittucche, rakko bana, mogoramibo, tara temmangottun sunyonge, ekkunu bile tara Bangladeshe Bharodot paro legi, tarayo bile police-ore hoi dibak. Hoddon sunyonge ai. No, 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 bage na, na, senokke noi. Se huittucche bana mogoramibore, rakko banare mana guris. Senokke no tak, gom noi. Haron oleyo olode ai. Ta ekko Changma harap pesendoi, ekko manuj harap pesendoi ami bek manuchunore harap mone guri no paribong do. Te ek dagi gomo agon. Jemon ama Bharodot, Mizoramot, Tripurat, Arunachalot ami jigun agi, sigune ami bekkun gom nahi? Amiyo bekkun gom noi do. Thik senokken Bangladeshot o jara agon, jigun agon, tarayo bekkun gom noi do. Ek dagi je gomo agon. To senotte senokken besi besi no hoccho. Te tobe Bangladeshottun ekkunu Indiat, Bharodot no ele gom obo je, haron poristiti harap, hokke hi oi hoi no pacchi. Te bagen, tui to somajje unore, se rakko bana, huittucche bana, mogoramibore hoj, senokke bidire no tak, gom noi. Ami bekkun Chakma ek jat. Te Changma dagot ekkan sunyonyi, adu thabile je piren, te dabana thabile je se piregan. Je ekkan heye, thik senokken Bangladesh-o Changma ok, Tripura Changma ok, Arunachalo Changma ok, Mizoramo Changma ok, je Changma ami, ek jat, ek group-o manuj ami je. To senokken gora guri gom noi, bagen senokken no goccho. O, ene do oi mamu gom noi do seni, Changma Changma, je bekkun ek group-o manujo dokken. Ta muiyo tara senok guri hodon hine sunyonge. Ta muiyo hongotte ai seni golle gom noi. Abo ai mamu, ene do oi. Mo somajje unore hutucche bana, rakko bana, mogoramibore lak pele se hoda hom ai. Ei video bo bananar mul lokko uddeccho olode ami je ekkunu social platform-ot, Facebook-ot ba WhatsApp group-ot, nanakkan social media-t ami je doj didi guri, ikko Bangladeshi India-t dhora polegi, ba hi arekko Bharodo oile Bangladeshot dhora polegoi, ami do nole doj di. Ajol jinissan hobor no peye gurinei andaj guri doj di ami. Bangladeshi une bejei don ba India hulle une bejei don, senotte police-e docchon, enokken gurinei doj dedi guri ami. Te senotte mui bekkune sidu sidigol hojoli gorong, andaj bandaj nei gurinei, ajol jinissan hobor no peye gurinei doj dedi ami no gottong, doj dedi no guri ami. Ar judi hono jone judi sedokken bul ham, bojong ham guri thaide oi, siyani ami no gottong. Degei dedi, pijedi no gottong ami. Karon ami olonge bekkun je ek goro manujo sanye. Amar itto hudum gedi gutti dejot o agon, India-t o agon, nanan jagat agon. Te maje moddhe branch run guri, maje moddhe bebsa banijjot jei. To senotte ami judi sedokken bejedi ba ecche hoidedi guridi oi, tahole nijere nije hoti gorana, nijere nije duk lagana. Te ikkunu je Chakmaboi Mizoramottun Bangladeshot dhora pocchegoi, te ikkunu tar hoito buro bap ma agon, tar hoito mokpo agon, te ikkunu te hoidin thebogoi, hoidin te soran pebo, soran pebo na no pebo hono nischit nei. Te ikku ta bap ma honna pale dibo, ta poji honna pale dibo, ta mokpo honna pale dibo. Aje ta jigune duk padon, je ama jat bei duk padon, je amar jat bei bon duk padon. To senotte mui bekkuno sidu siddegol hojoli gorong, senokken ami bijededi hoidedi no ottong. Te aro ekkan olode ja uje te dana. Patte jittur pare ami ul ul par oye no ottong ikkunu. Haron ikkunu olode poristiti harap, din harap. Agor din madan nei ar. Agedi jokkene Yunus sorkar no eje Bangladeshot, sekkene India loi Bangladesh somporko dol elo. Te ikkunu Sheikh Hasina Bharodot ejanar por hoite ikkunu Bangladeshoi India poristiti gom noi, dol nei oi jeyegoi. Te Bangladeshan olode Bharode hari loide Pakistanottun. Hintu Bangladeshe une se kritogotta tara sigar no gotton, okritoggo oyon. To senotte poristiti harap oi jeyegoi. To buji pailla, ei video bor mul bananar uddessogan. Te bekkuno sidu mui aro ekbar sejot hojoli gorong. Tumi senokken bijiredi hoidi no goccho, patte ohule hul par oye no goccho. Bekkune ami hoj pabi guri tei social media-t goba gobi duj didi ami no guri. Haron ami judi senokke duj didi goba gobi guri di oi, amar mon manosikota harap oi jabogoi, hoj pana meye doye udi jabogoi. Te ejo bekkune ami hoj pabi guri tei, meye doye ura guri tei, bekkune ami ek group manuj mone gurinei hoj pabi guri tei. Bekkune gom thakko, suge thakko.